Duhdawtmi nulepa ulenau hna, The Hakha Times Laiholh thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Ralkap nih Hakha ah ningcang lo mee 60,000 leng a um an timi hi a dik lomi a si tiah U Lin Caw nih a chim. Mee aa thawt sualmi cu um ko nain ralkap nih ningcang lo mee 6,945 a um tiah an thanhmi hi a dik lomi a si tiah Chin ramkulh thimnak zung Secretary U Lin Caw nih January ni 6 ah fianternak a tuah. Milu cazin siseh, computer relnak ah siseh aa palh kho takmi a si ko. Cun mee aa thawtmi zong cu a um taktak ko nain hramhram in tuahmi ningcang lo mee an timi hi cu a dik lomi a si. Minung pakhat nih mee vui-hnih thlak a timh hmanh ah ṭuanvo ngeitu nih nang cu na thlak cang kan ti ko hna. Cun Lawakah zong ah felfai tein milu cazin zong kan zohfel ko. Kum 18 tling lomi mee an thlak timi zong hi a ngaingai ti ahcun hmapungṭin he an thlakmi a si ko i an i palh ahcun pungsan 12 in kan ramhpiak lengmang ko hna. Cun 2002 kum lio khan kum 18 a tling cangmi cazin zong computer ah fel tein kan khumh. A fawinak in cun mee aa thawt sualmi cu a um taktak ko nain ningcang loin mee cu a um hrimhrim lo tiah U Lin Caw nih The Hakha Times ah a chim. Ralkap nih cathanh an chuahmi a tlangpi ah kum tlinglo mee thlatu an um, nulepa aa khatmi, kum aa khatmi tibantuk an um i nulepa aa khat nain min aa dangmi, kum aa palhmi le nulepa min aa palhmi tibantuk mee thlatu an um. Hihi ningcang lo a si tiah an thanh. Hi kong ah a cunglei bantuk in Chin ramkulh thimnak zung Secretary U Lin Caw nih lehnak a tuah hi a si. 2020 November ni 8 thimnak ah Hakha peng chung in minung 38,000 renglo nih mee an thlak i minung 8,000 renglo nih mee an pe lo tiah kan theih. Khuapi sersiam hi democracy phungning in cun tuah ding thil a si ko nain upadi ning tein tuah ding a si tiah MP hlun Pi Za Tlem nih a chim. Khuapi sersiam hi democracy phungning in cun tuah dingmi thil a si ko asinain upadi ning tein tuah ding a si tiah Hakha Lothlo Phu nih The Hakha Times zung in thawngfianhnak an tuahnak hmun ah MP hlun Pi Za Tlem nih a chim. Chin ramkulh Hakha khuapi sersiamnak hmunthar samhmi hi nihin tiang a dih kho rih lo. Khuapi sersiam hi democracy phungning in cun tuah dingmi thil a si ko. Asinain upadi ning tein tuah ding a si. Hi khua sersiam hi tlangcungmi lothlo phu zong nih kan cohlan ko asinain upadi ning in an tuah lo tikah atu tiang buaibainak a chuahmi hi a si. Upadi ning ahcun mizapi caah a simi cu a ngeitu he ṭha tein i chimhchawn hmasa i liam a herhmi zong liam dih hnu ah tuah ding a si. Atu Hakha ah an tuahmi kan zoh tikah vawlei ngeitu chawnhbiaknak ngei ta hmasa loin vawlei lawng a si tiah midang sinah an pekmi hna hi vawlei ngeitu an ngeih a chia tuk. Kum nga chung vawlei ngeitu chawnhbiaknak a kan ngeih lo tikah lothlo phu nih tazacuai zong kan timh cang hna. Ca zong zungkip a phan cang atu zong ngol loin an tuah cuahmah. Hi hmunhma hi a thiang rih lomi a si caah vawlei me a pohmi hna zong a hnu thil a can tikah kan mawhchiat te hlah u. Kannih cu dinnak tein rian a ṭuanmi kan si. Hruainak zong hi dinnak tein rianṭuan hna sehlaw kan hruai hna seh tiah kan duh caah a si tiah MP hlun Pi Za Tlem nih a chim. Hakha hmunthar samhmi kong ah cozah nih upadi ning in an tuah lo cucaah tazacuai an i timhnak kong le an lungfahnak kong cu Hakha Lothlo phu hna nih 2020 January ni 5 ah The Hakha Times zung in thawngfianhnak an tuah hi a si. Hi thawngfianhnak hi Lothlo phu lei in minung paruk an i tel tiah kan theih. Okay, မင်္ဂလာပါ ကျမကတော့ ပြည်သူ့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်ဟောင်း ဒေါ်စတလန်ဖြစ်ပါတယ် ကျမက ပြည်သူနဲ့ မကင်းကွာနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့် ပြည်သူနဲ့ မကင်းကွာနိုင်တဲ့အတွက် အခုက အာ တောင်သူလယ်သမား မြေပိုင်ရှင်များကလည်း အကူအညီလာတောင်းလို့ ကျမလည်း ယခုလို ပြောရခြင်းဖြစ်ပါတယ် ကျမတို့ ချင်းပြည်နယ် ဟားခါးမြို့ မြို့ပြစီမံကိန်း ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ယခုချိန်ထိ ဇာတ်လမ်းမပြီးဆုံးသေးတဲ့ ပြဿနာတစ်ခုဖြစ်ပါတယ် ကျမတို့ မြို့ပြစီမံကိန်းဟာ ဒီမိုကရေစီမှာတော့ လုပ်သင့်လုပ်ထိုက်တဲ့ စီမံကိန်းဖြစ်ပါတယ် ကျမတို့ တိုင်းရင်းသား တောင်သူလယ်သမားတွေကလည်း ထောက်ခံကြိုဆိုပါတယ် ဒါပေမဲ့ ဥပဒေအတိုင်း မဆောင်ရွက်တဲ့အတွက်ကြောင့် ယခုလို ပြဿနာများ တက်ရခြင်းဖြစ်ပါတယ် မြေသိမ်းဥပဒေမှာ အများပြည်သူအတွက် အကျိုး ဖြစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဥပဒေထဲမှာ မူလပိုင်ရှင်ကို အရင်ဆုံး ညှိနှိုင်းတိုင်ပင်ရမယ် လျော်ကြေးနစ်နာကြေးပေးပြီးမှ ဘေးမြေကို သိမ်းရမယ်ဆိုတဲ့ ဥပဒေထဲမှာ ပါရှိရဲ့သားနဲ့ အခု ချင်းပြည်နယ် ဟားခါးမှာ ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် လုံးဝ မူလမြေပိုင်ရှင်ကို ညှိနှိုင်းတိုင်ပင်ခြင်းမပြုလုပ်ဘဲ ယခုလို မြေလွတ်မြေရိုင်းဆိုပြီးမှ သူတို့ပိုင်ဆိုင်ထားတဲ့မြေများကို တခြားသူထံမှာ မမှန်မကန် မြေကရန်ထုတ်ပေး ထုတ်ရောင်းပေးပြီးမှ အခုလို မူလမြေပိုင်ရှင်က ဝမ်းနည်းကြေကွဲစွာ ရှိနေပါတယ် ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျမတို့ ဟားခါးမှာရှိနေတဲ့ တောင်သူ မူလမြေပိုင်ရှင်ကလည်း 5 နှစ် အတွင်း ပြန်ညှိနှိုင်းမလားလို့ စောင့်မျှော်နေပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ သူသက်တမ်းလေးကုန်တော့မှာ ပြည်နယ်အစိုးရသက်တမ်းလေးကုန်တော့မှာ အခုထက်ထိလာမညှိနှိုင်းတဲ့အတွက်ကြောင့် ကျမတို့လည်းမခံမရပ်နိုင်တော့တဲ့အတွက် အခုတရားစွဲဖို့စီစဉ်နေပါပြီ ပြင်ဆင်နေပါပြီ။ အခုနောက်တစ်ပတ်မှ အရင်တစ်ပတ်ကလည်း notice စာကိုပြည်နယ်အစိုးရရုံးဌာနဆိုင်ရာအကုန်လုံးရောက်ရှိပေးပါရောက်ရှိပြီးဖြစ်ပါတယ်။ဒါပေမဲ့မနေ့ကအာဆက်လက်အဲ့ဒီစီမံကိန်းကဇက်ဆိုင်မလားလို့ကျမတို့ကလည်းစောင့်မျှော်နေပါတယ်။ဒါပေမဲ့ဇက်ဆိုင်ချင်းမပြောဘဲဆက်လက်တာဆောင်ရွက်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်ယခုလိုကျမတို့သတင်းစာရှင်းလင်းပွဲလုပ်ရချင်းဖြစ်ပါတယ်။အခုလိုအာကျမတို့အရင်ကတည်းကညှိနှိုင်းခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းတောင်သူဖြစ်မှာလည်းအာအများကြီးစဉ်းစားပေးလို့ရပါတယ်။ဒါပေမဲ့အခုတော့တရားစွဲဖို့စီစဉ်နေပါတယ်။ဆက်လက်တာအဲ့ဒီစီမံကိန်းကိုမနေ့ကအာညှိနှိုင်းပြီးသားညှိနှိုင်းပြီးပြီးမူလမေပန်စင်တဘောတူပြီးပြီဆိုပြီးမှအာ online ပေါ်မှာလာတက်တဲ့အတွက်ကျမတို့လည်းအခုနဒီမှာမူလမေပန်စင်ဒီပဲသူတို့ကလုံးဝမညှိနှိုင်းကြောက်ဘူးလေဒီကနဲ့တင်ပြချင်ပါတယ်ပြီးတော့ဒီနေရာကိုမြို့ပြစီမံကိန်းမဆောင်ရွက်ခင်မှာ စည်ပင် area ထဲမှာလုံးဝမပါကြောင်းပြီးတော့အရင်ကဆောက်ထားတဲ့အင်ဒီကိုလည်းအဲ့ဒီ စည်ပင်နေမြေမှာလုံးဝမပါရှိကြောင်းကိုလည်းဒီကဒီကနဲ့တင်ပြချင်ပါတယ်အာအင်ဒီဖြုတ်ပေးလိုက်ပါတယ်ပြီးတော့မေဒီတင်ပေးလိုက်ပါတယ်အဲ့ဒီ စည်ပင်နေနေမြေထဲမှာ စည်ပင် area ထဲမှာမပါရှိကြောင်းကိုလည်းဒီကနဲ့တင်ပြရပါတယ်ကျမတို့အခုနအာအင်ဟာတဲ့စင်ရတဲ့အတွက်ဆိုပြီးမှမေကွက်ဒီကိုဖော်ဆောင်မယ်ဆိုပြီးမှစီမံကိန်းလုပ်မယ်ဆိုပြီးမှလောက်ဆောင်ခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့အာတင်း150တင်း100နဲ့ရောင်းရတဲ့အတွက်ကြောင့်ကျမတို့အင်ဟာတဲ့စင်စေတာအတွက်လုံးဝမဖြစ်နိုင်ကြောင်းကိုလည်းဒီကနေတင်ပြချင်ပါတယ်အာတော့ဖြစ်ပါရဲ့ကျမတို့တောင်သူကိုလည်းနောက်နောက်မှာမနေ့ကအာငွေဒီလာတွန်းလိုက်ပါမဲလေအာပြန်ဆမယ်ဆိုပြီးမှအာစီမံကိန်းဆက်လက်ဆောင်ရွက်တဲ့အခါမှာပြည်သူလူထုဖက်မှာလည်းကျမတို့ကိုနားလည်ပေးပါနောက်နောက်မှာပြဿနာတစ်ခုခုတက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေကျမတို့တောင်သူကိုအပြစ်မတင်ကြပါနဲ့ဒီကနဲ့အတိပေးလိုက်ပါတယ်အဲ့ဒီမေဒီကိုလုံးဝပြဿနာမပြေလည်သေးဘူးမရှင်းသေးဘူးဆိုတာကိုလည်းဒီကနဲ့ပြချင်ပါတယ်ဒေါ်မီနူလပါဦးလနာနာကန်ဒီတောင်သူလေးဗလိနေလေးကန်စီ Zeicahdah kan vawlei hi khua an ruat lo, zawn an ruat lo, kan ram le kan khua ṭhancho an duh lo ti nan ruat sual hnga? Lungmuah si lo. Upadi ning in a hramthawk tein an rak kan tuah rel lo caah atu tiang piahtana hi a dong kho lo i atu cu tazacuai ding in tinlam dih a si cang caah hin hihi a dong lomi a thiang lomi vawlei a si caah na vawlei ah tangka hna na tun sual i me hna nan hei sual i a donghnak ah piahtana pakhat khat a si sual ahcun kanmah lo thlo lei le vawlei nei lei kha rak kan mawtchiat hlah u. Nan nan piahtana kha rak kan mawtchiat te hlah u. Kannih cu dinnak dinnak tein ram ukter le hruaiter hi kan duh hna. Dinnak kan ṭanh bia si. Cucaah cun kan khua kan ram ṭhanchonak ding ahcun uktu hruaitu nih hin dinnak le phung tein lam kan hruai hna selaw kanmah zong nih dinnak te le phung ning te zulh kan timh ko. Din lonak in dinnak tel loin upadi lonh in rian an kan ṭuan caah hi vialte kan tonmi si. Kaa lawm tuk. Cu vial cu ka caan si. Daihnak a si. Tuithang khua ah COVID-19 mizaw 22 le Tedim ah 15 an um tiah Minister Pu Pau Lun Min Thang nih a chim. Tedim peng Tuithang khua ah COVID-19 mizaw 33 an um timi hi a dik lo. Minung 22 tu an si i Tedim khua ah minung 15 an um tiah Chin ramkulh cozah Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang nih January ni 6 ah a chim. January ni 4 ah khan Tuithang khua ah ka va kal. Mizaw hi an dam ngai ko. Chin ramkulh cozah nih facang tun 100 zawtzohnak le Chin ramkulh ngandamnak zung nih sii-ai le a harmi dangdang bawmhnak an pek hna tiah Minister Pu Pau Lun Min Thang nih The Hakha Times ah a chim. Atu bantuk in Tuithang khua ah mizaw 22 tiang an um hi nupi ṭhit puai i an i chawnhmi a si. Cucaah Tuithang khua cu 2020 December ni 27 in 2021 January ni 9 tiang Chin ramkulh ngandamnak zung nih lockdown an chiah. January nali tiang ah Chin ramkulh chungah COVID-19 in Tedim ah minung pahnih le Matupi ah minung pakhat an thi cang. Quarantine chiahmi hna hi minung 703 an um tiah Chin ramkulh ngandamnak zung ṭuanvo ngeitu Dr. Mung Tin Tial sin in kan theih. Hakha ah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung pathum hmuhchap an si. Atu lio ah Hakha ah zawtnak ngei minung paruk an um. Chin ramkulh Hakha ah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung pathum hmuh ṭhan an si i atu lio Hakha khuachung ah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung paruk sii-inn ah thlopbul lio an si tiah kan theih. Yangon in a rak tlung i Hakha ah facility quarantine chiami pa minung pahnih sinin COVID-19 zawtnak cu 2020 January ni nga ah hmuh an si. Hi zawtnak hmuhmi hna hi a voikhatnak RTD in check an si lio ah negative an si nain a voihnihnak Jenny Expert in check ṭhan an si tikah positive an si tiah Hakha penguk zung nih an thanh. Cun Hakha GTI sianginn ah facility quarantine chiahmi Yangon tlung naupawinu pakhat sinin January ni ruk ah zawtnak an hmuh ṭhan. Amah zong hi a voikhatnak RTD in check a si tikah zawtnak hmuh a si lo i a voihnihnak RTD in check ṭhan a si tikah zawtnak hi hmuh a si. Cucaah RTD in check i negative a piahmi hi zumh awk taktak a ṭha lo. Atu zawtnak hmuhmi zong hi Hakha Taingen sii-inn ah thlopbul lio an si. Atu lio hi Hakha khuachung ah COVID-19 zawtnak a ngeimi minung paruk an um tiah Hakha penguk zung nih an thanh. Atu bantuk in hmundang in a rak tlungmi sinin COVID-19 zawtnak hi hmuh a si lengmang tikah mizapi hna nih kan i ralrin a har. A har lo ah leng chuah lo ding, mask a huh peng ding, mibu umnak hrial ding, atu le tu kut i ṭawl peng ding, zawtnak hmelchunhnak na tak cungah a lang ahcun ṭuanvo ngeitu sinah a ran khawh chungin thawng kan thanh u. Kan zapi tein i bawm cio hna usih tiah Hakha penguk zung lutlai U Myo U nih The Hakha Times ah a rak chim. Atu lio Chin ramkulh chungah COVID-19 zawtnak hmuh a simi hna hi Yangon le hmun dangdang in a rak tlungmi lawng si loin Tedim peng chung lebang ahcun tualchung in aa chawnhmi an tam deuh cang tiah kan theih. Nuai dam khamnak ding timit dinti le ti hna dangdang hi papek hmasa awk a si, tiah Pu Hrang Vung nih a chim. Chin ramkulh cozah nih nuai dam khamnak ding aa timhmi nakin timit dinti tu hi felfai deuh in kan tawlrel piak hna sehlaw, cun ti hna dangdang hi papek hmasa a ṭha, tiah Pu Hrang Vung nih January ni ruk ah a chim. Kanmah khuanu khuapa zong CACC hall ah meeting kan tuah i nuai dam khamnak ding hi anmah lo ngeitu hna nih an sian ko ahcun aa dawhmi tidil ser dingah kan lung a tling. Asinain an sian lo ahcun kan cawlcang hlei lai lo. Cu nakin timi dinti tu hi felfai deuh in tuah sisehlaw a ṭha. Cun Hakha ram ah hin dinti laknak ti hna 30 hrawng kan ngei ko i cucu zohfel hmasa sisehlaw cu vialte kan i zat hlei lo tu ahcun lamdang in kawl ah a ṭha hnga tiah Hakha khuanu khuapa Secretary Pu Hrang Vung nih Hakha ah a chim. Nawidam kham ding kong hi budget zong a tla cang nain lo ngeitu nih an siang hrimhrim lo. Asinain Chin ramkulh cozah chimphuannak nawlngeitu Sipin le Electric Minister Pu Su Chan nih cun an sian hlan lo kan hal peng ko hna lai tiah The Hakha ah a rak chim bal. Tutan The Hakha Laiholh thawng chimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Van Iang Bor ka si.